Assalomu alaykum, hurmatli Koreya Kumigi o'qirmonlari, sizlar bilan birga Samat Ahmet. Esteringizde bo'lsa, o'stan tura 2 hafta burun Oñtüstik Koreyaning Ilsan qalasida aurxonada jatqan O'zbekistondan kelgan ana va bola turali men sizlarga axborot bergan bo'latman. Bugun mineki Allohning qalovi bilan sizlarning ko'maklaringiz bilan ananı da, balanı da aurxonadan chiqarib O'zbekistonga chiqarib saldık. Qo'llab ko'rsatgan jandar barliqlaringizga aytar alg'isimiz cheksiz. Jalpı aurxona tölemleri 34 milyondan astam qarajat chiqqan. Mana ekranda ko'rib turgan aqshalaringiz, buning barlig'i xalqdan jinalgan qayrimdilik, biz tölem jasadık. Al qalgan qarajatlarni biz aurxona men söylesip Koreya kömek tiyisli yerlerge qo'l qo'yib berdi және қалған қаражаттарды біз жеңілдік жасадық. Осылайша бір кішкентай ғана осындай бір жапырақтай көмектеріңізді бергендеріңіз үшін Алла сіздерге мың сауаптан жазсын. Біз үнемі айтамыз ғой, сіздің жасаған мынау кішкентай бір қайырымдылығыңыз мына әлемді өзгертпесе де бір көмекке мұқтаж болған адамның өмірін өзгертеді деп. Ана мен бала дұға жасап кетті. Осы қолдау көрсеткен жандар маған мұсафир елінде жүріп қолдау көрсеткен барлық мұсылмандарға айтар алғысым шексіз және мен сол адамдармен бірге Меккеде Қағбада бірге кездесейік деп дұға жасап кетті. Және де ауру болса да ауру емеспін деп бізге мотивация берген Анварбектің сөздері жүрегімізді елжіретті. Саматаға мен ауру емеспін. Басқа адамдардан еш жерім кем емес. Мен мықтымын. Бұл Алланың сынағы. Алланың сынағы бүгін ерте бітетін нәрсе емес қой. Бұның барлығын Алла маған сынақ етіп беріп жатыр. Мен Алланың сынағына шыдаймын. Мен барлығынан мықтымын. Мен екі жоғары оқу орнына оқуға түскенмін. Мен Ресей мемлекетінде онлайн оқып жатырмын. Мен студентпін. Мен мықтымын. Мен сізді тойма шақырсам келесіз бе деп бізді жүрегімізді елжіретті. Ия, Алла нәсіп етсе Анварбектің тойын көру нәсіп етсін. Ал қолдау көрсеткен жандар сіздерге айтар алғысым шексіз. Ауырмаңыздар, аман болыңыздар. Хәл хаммасы өтіп кетеді, хәл яхшы ән болып кетесіз. Хазір мана, хазірдің өзінде қарайын, сіз қандай халаттасыз, көрінішіңізді қарайын, жүзіңіз тіні. Бұл хаммасы мал. Бүгін ertanın tüyüne narsada sınav. Yaş kıl sınav. Sınav leken yaş narsa. Yüza hiç kaçan sıkılmaş gerek. Allah özü sizge dert verdi mi? Bu nima? Sabır kılış gerek ama arsaya erişadı. Var kilada. Maksat koyuş gerek. Çarçamaş gerek. Çünkü narsaya eriş asıl olmaz. Sabır kılasız, kütasız, intilasız özünüz. Hangi olursa, hala hangi olursa yaşım oladı. Sabır kılasız, kütasız, intilasız özünüz. Hangi olursa, hala hangi olursa yaşım oladı. Tüyü, ertan, tüyü, narsalasın olur.